Baby kan? Kau mau tahu kah? Apa bah, sayang? Makin lama kan, saya punya hati ni kan makin sayang sama baby tau. Kau tahu kenapa? Kenapa? Baby baik betul bah sama saya. Oh, rupa-rupanya berabis saya cari kau bi di KK. Rupa-rupanya kau sama si Tumatak berabis di sini, Pulau Mantanani. Saya tidak sangka kau buat macam ni. Wih, nah. Cantik kau sayang view sini. Cantik kah? Ya. Tengok. Kau mau tengok kah? Jap, jap. Cantik kan? Oh, rupa-rupanya kau sama si Tumatak berpakat datang di sini Pulau Mantanani. Saya tidak sangka-sangka kamu. Kau tahukah, saya pergi di sini ni pun disebabkan jemputan. Tapi tidak sangka-sangka kamu sedang berdating di sini. Atin, sampai hati kau buat saya macam ni, Atin. Di KK kau cakap I love you. Tapi kamu berdating pula di sini. Hari ini kita bersama dengan Tumatak. Ini dia. Tumatak. Ya. Ini dia. Dan juga pemandu dia, abang dia, si Tumatik. Ya. Guys, sekarang ini kami akan bertolak ke Rampayan Laut. Saya tidak puas hati dengan Tumatik kau. Kenapa? Dia bawa dua saja semendak. Saya punya pasangan. Harap-harap saya jumpa semendak lah di sana. Sebab lain boleh ni kalau tiada. Sebenarnya saya tidak mau ikut bah ni. Kena paksa. Tapi si Tumatik pandai memancing bah. Ya. Dia bilang banyak pelancong guna bikini saja sana. Itu pula yang kena pancingan dia. Oh. Pancing dia ni. Tumatik. Adakah ia benar-benar pancingan dari Tumatik? Biasalah kalau apa itu, sudah lama single ini, kepinginan pula ini. Bilang si Tumatik dia mau jumpa dia punya cousin bah di sana. Ada cousin dia? Ya, yang monyet panjang hidung tu. Cousin dia juga ada ni. Cousin dia juga tu. Bagi orang Sabah yang mau pergi ke luar negara, kalau kamu mau pergi, tiada duit mau pergi luar negara, datanglah ke Pulau Mantanani, sebab di Mantanani ini betul-betul macam di luar negara bah. Iya. Jadi datanglah ke Pulau Mantanani. Okey. Kalau sebut perkataan luar negara tu, kasih kuat sikit tu R tu. Jahatnya, Bang, dia bilang. Itu batik mengejek pula ni. Di bawah sinilah tu, kali. Mantanani. Ini dia. Mantanan. Kalau dari Siring, Mantanani. Dah sebar-sebar sudah mau sekodeng. Aduh. Oke, guys, sekarang ini kami baru saja sampai di sini. Apa nama ni? Cuba kau eja dulu tu, Tumatak. RIV. River. Pandai menghijau. Mari jalan-jalan kita di negeri Bayu, banyak tempat. Saya bersama dengan TJ. TJ. So, sekarang ini kami akan ke Pulau Mantanani. Terima kasih sebab bawa kami di sini. Ya. Menyesal makamu itu inda pigi. Hari ini Tumatik dibawa oleh Adventure Ocean Holiday. Ya. So, kalau kamu mau seperti kami kena bawa di sini, kamu hubungi saja dia orang terus. Ya, thank you. Siapa jauh? Mari sini, mari sini, datang sini, oi, jalan-jalan, oi, kompom aramai ti. sekarang kami baru saja sampai di sini Riverside dan kami sama saya punya geng-geng. Semua tidak sabar-sabar. Aduhai, aduhai. Yeay, kita mau jalan sudah. Jalan sudah, guys. Ya. Dalam laut boleh nampak banyak ikan duyung. Ya. Ikan duyung yang lawa-lawa. Panas-panas matahari kan, panas lagi cinta sesama kau. Iya, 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 iya. Thank you, thank you. Naik bot sudah. Ya. Mantap. Thank you, thank you. Ya. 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 Ya, kenapa ni? Saya sangat tenggelam. Ada mau izin. Guys, kalau ada mau izin. Mana, mana? Guys, tidak muat sama automatic, guys. Boleh sudah kah automatic? Inilah pemandangan-pemandangan, guys. Oke, guys. Hello guys, so kami sampai sudah guys di Pulau Mantanani. Ya. Mari kita tengok apa yang ada di sini. Ya. Akhirnya sudah sampai. Sudah kita sampai di tempat ini dan kita melihat sangat indah. Ya. Pantulan itu dia punya warna biru yang betul-betul macam jernih, bah. Jernih. Ya. Ya. Perasaan saya bersama dengan pelancong-pelancong dari China, macam-macam lah pelancong dari sini. Ya. So, saya tidak sabar-sabar mau tengok apa yang ada di Pulau Mantanani. Ya, mantap. Ya. Ini Pulau Mantanani. Kami pun akan mau pergi menyelam dulu di laut. Nda tahu berapa meter kami selam. So, ini dia. Kita mau jadi Ultraman dulu. Ya. Kita anak laut masih. Sebab semua yang manis ada penonton. Gila, bos. Ini dia proses memakai. Dari belakang. Dari belakang. Oke kah? Oke. Selamat datang ke Pulau Mantanani. Hari ini kami akan menyelam dulu di laut pakai ini snorkeling. Selamat datang ke Pulau Mantanani. Iya. Ya guys, kami sekarang nervous macam mau pingsan. Oke guys, sekarang kami sudah berada di Adventure Ocean Holiday. Jadi, ya, kepada kamu semua yang ingin menggunakan masa cuti kamu, jadi datanglah ke tempat ini sebab tempat ini sangat menarik. Ya, baru hari ini saya rasa macam ada perasaan macam orang kaya di sini. Wah. Selama ini saya naik bambu saja. Hari ini saya naik bot yang besar. Yeah, guys, we're going to snorkeling. Yeah. This is Tumatik. Ya, guys. Inilah antara tarikan-tarikan, guys. Banyak sumandak cantik-cantik. Banyak sumandak seksi-seksi. 漂亮。 Nah, ya. Wah, ini mantap. Mantap, ya. Mantap, guys, mantap. Ya. Ya. Jangan takut, jangan takut, jangan gagar, jangan gagar. Jangan bagagar. Jangan bagagar. Jangan gagar. Nah, ini dia sumandak Sabahan. Dev, jangan kau pergi sini bawah. Bukan saja pandai masak nasi, tapi gabuk na lah tulan nila. Dev, jaga. Ada ni pemain. Bukan saja pandai masak nasi, tapi pandai pegang tangan. Yang itu mau cut tu, mau cut tu. Oke. Sumandak Sabah. Banyak sumandak. Boleh lepas ni. Kamu, ya, ini dia pelancong dari China. Otomatik mau turun sudah. Siok, ha, otomatik sudah turun. Sing, sing, mamandai. Jadi otomatik sedang membantu teman. Jangan takut. Di sini banyak orang handsome mau kasih selamat. Ya. Dev, ambil kesempatan kah, Dev? Wajah si Dev ni. Ya. Takut kah? Takut. Takut kah? Ya. Tidak tahu lah dorang tu nanti. Ai. Otomatik, untung kasi otomatik. Tengok, untung punya untung si otomatik. Aiya. Guys. Tadi ada orang sana, guys. Mantap, guys, mantap. Ah, waduh maya. Ya. Mantap, guys. Guys, cuci mata, guys, cuci mata. Kami bukan satu bot saja, guys. Kami ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10. 10 bot bah, guys. 10 bot. Dari China membawa satu untuk di satu, guys, pada orang buat ni, guys. Hello. Sungguh indahnya berada di laut, guys. Guys, sekarang kita masa untuk makan. Oke, kalau kamu mau pigi di sini Pulau Mantanani, kamu dapat ini ya, guys. Macam-macam ini, ikan ada ini. Oh. Jagung, guys. Jagung, guys. So, kita makan dulu, guys. Tuh. Ay, tahu dia makan. Kami balik dari snorkeling, terus kami belum mandi lagi, terus makan. Ya. Hui. Welcome to Mantanani. Ya. Woi. Oke, sekarang ini kami mau naik dulu di atas ini. Welcome to Mantanani. Oke, sekarang kami berada di atas. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa guys, subscribe guys, kerana subscribe itu gratis, gratis. Nanti. Kau tidak mau berkenalan kah sama dorang? I can speak in English. Malay only. Okey, sekarang ini kami berbaris untuk menikmati ayunan berbaris. Ayunan ajaib ini. Dia punya sebutan Adventure Ocean Holiday. Wow. Saya penat sudah, tapi mau juga bergambar sini sebab jarang-jarang datang. Iya. Ini lagi. Rugi nanti tidak bergambar. Kami sudah di penghujung rancangan kami jalan-jalan di sini Pulau Labuan. Eh, Labuan pula. Ulang balik kah? Okey. Hai, sekarang ini kita pun sudah di penghujung rancangan di Pulau, oh ya, Pulau Mantanani. Mau juga, Bang. Yeah. Hey. Gratis ya. Gratis ya? Iya. Oh. Jangan lupa subscribe. Bagi mereka yang belum pernah datang di sini, Pulau Mantanani, jangan kamu lepaskan peluang, datanglah kamu di sini, Kota Belud, guys. Woo. Terima kasih kerana telah membawa kami ke pulau itu. Menyesal tidak pergi. Mesti pergi, Om. Okey, okey. Tadi Agi otomatik bawa saya, dia bilang banyak sumandak di sana. Ya. Banyak kah? Memang betul. Banyak. Pergi saja. Iya. Saya pun nasib baik adik saya ikut. Kalau tidak ikut, saya pun gerigitan juga. Ih.